Hildur, á topnum um jólin, var þetta jafnvel líka ykkar besti leikur á tímabilinu til þessa? Herru, við vorum alltaf að tala um að við ættum helling inni og hvað varst þið Jú, við vorum að klikka og rosalega einföldum hlutum eins og leiðjöpum og opnum færum. Þannig að ég myndi ekki segja þetta að það eru okkur besti leikur. Við áttum alveg fyllt inni að mér fannst. En þetta var samt alveg góður leikur hjá okkur og fínt að vinna þetta svona. Talandi um að eiga inni, ég meina bara að maður sá á bekknum, það voru fjórir öflugir leikmenn þarna bara í borgaralegu klæðum, en þið komið samt hérna á heimavöll toppliðsins og vinnaði næstum með 30. Já, það er það er smá mannekla hjá okkur núna en við erum bara með öfluga leikmenn, skynsama og bara klára leikmenn, þannig að ég meina við erum fáar á æfingum, þannig að í rauninni erum við að spila bara leikina, við erum lítið fáum einhverja stráka með okkur æfingar og svona, en já, við fórum bara átta í þennan leik og nokkrar hann á sjúkralista og svo aðrar í öðrum verkefnum sem hefði getað fengið tækifæri í þessu leik, greinilega, þannig að, en svona er það. En toppurinn um jólin, er fyrsta jólagjöfum komin í hús á það? Jú, ætli það ekki. Það er mjög skemmtilegt að vera á toppnum eftir þegar þetta er hún að hálnað og þannig að þetta er alveg mjög fínt. Við kannski, jú, þetta ætla maður alltaf að vera á toppnum en við kannski, hún er byrjun tíma, þannig sé að við vorum ekkert að búast við því. Ætlum að komast í úrslitakeppnina, það var stefnan henni En við höfum verið að spila bara fanta vel og náum bara vel saman, myndi ég segja. Við höfum bara, spilum bara vel saman. Allar að spila fyrir liðið, einhver að reyna að vera eitthvað stjarnan. Og það bara kemur okkur í gegnum marga leiki,